se onda više jebe mnogo pedala. I ko je brate sperma, daći mu iz kurca vrate jer mu treba krema. Čiki čiki frr. Nova je godina i jedini sam profil, a ja ovdje znam da sam jebeni pedofil. Beto protiv tebe nije frka, bolje bi ti bilo da si u BG-u osto drkat. Ti si kao neka mrka faca, gangsta, za tebe sam majstor, sine kao zvijezda. Šta radiš u ovom gradu, vrati se na battle kad pustiš malo bradu. Još si zelen, još si mali, dobit stermu prije ćeš dobit pičke u katedrali. Rap batali, sterma ovdje ubija, da sam bolji od tebe vidi buraz iz Srbije. Wow, svaka čast obojici, stvarno, ovo mi je dosad najbolji battle. Svaka čast obojici. Ja mislim da će i ovdje biti ponavljanja. I Frenki se sluša. Kuli također, spremno. Još jedna. Još jedna runda, još 45 sekundi, sterna počinje. Jeste. Yeah, so! Brate, sad sam tu, do mladi, a malo prije mu bio sam malo mu kadi. Dira me po bradi, voli od pozadi, kaže sterma to mi radi. Mardeljano smoki, bolje reći smoki, jer mala mi je rekla da moj kurac isto tolki. Haveru, ne znam šta radiš ovdje, ne znam šta radiš, možda jesi iz BG-a, ali ja ću biti večeras grobar. Ti jesi dobar, al moraš boljeva, na betlu si sjeban ko presi na koljena. Bio si u gradi, prijava ti prsta, jer bešiš od vode ko đavo od krsta. Šta tvoj kurac pričaš, svaka tvoja priča jeste prošlo i slična. Za tebe imam dobar biznis, hvati bolje prošlo mi da radiš neki striptiz. Hell yeah, nemaš brate šanse, da ovdje jebeš se sa krase. Pitaš brate, što smo ovdje došli da banemo, tvoje kivi morali smo tu da stanemo. Kolima, da vozimo je doma, a šta je bilo dalje neka ispričat mi ona. Ja, jer to ona zna, i reći tako da je moja kuršina još velika, to što priča. Zajebano. Da, definitivno. Izgovor se sterna, ne? Ne znam. Okej. Stvarno vam se svaka čast. Ova je najbolji battle dosta. Može buke za bojicu, molim. Neće valjda. Samo da kažem žiriju da ni jedan ni drugi nema para. Znači... Žiri! Sjedaj! Akapela! 8 rima! Akapela! Ma gras. Pa to realno je gras. Šta ćemo sad? Bolje ovo. Kuli prvi.